Nyob zoo na, ntawm no ces ib co txiv khawb thaum ub peb yuav lug cog ces txwv txwv li, leej twg yuav noj ces hu tuaj, sib tuaj rua mej noj ne, es kuv yuav tham ob peb qho noj fawm, lab noj fawm moog tej yam ua Nyab Laj ua saib tsis taug rau peb Moob rau peb saib ne. Leej twg noj fawm, noj txiv khawb no ces hu tuaj sib tuaj rau noj ne, cov txiv khawb no lab lab qab qab li na. Kwv tij Moob na, no mas lub plawv mas lab ploog xwb na, qab qab li na. Es kuv thaij npaum no txiv khawb xwb es leej twg yuav ces hu tuaj na. Txuas ntxiv, nyob zoo cov me kwv tij phooj ywg mov tshua na. Hmo no ces kuv rov lug thaam ib qho me me rau hauv YouTube npe no na. Ces tsis yog thaam xov xwm, tsis yog hais tsi ne, lam cav pem ua si xwb ne. Thaam ho ces kuv saib saib TikTok ces muaj tus phooj ywg Hmoob nyob hauv TikTok ces ho tham dag dag tas yuav los ib, nws mus ua laj lug tsheb tsheb plaab na, nws mus yuav los cov fawm xyaw xyaw qhov tuav nqaij muaj muaj qab yoov ntau ntau nyob hauv no na. Ces kuv ho muab ib plag kuv thaam ob peb kaug kuv ho muab tso hauv rau peb saib na. Tsis yog thaam xov xwm, tsis yog thaam ib qho tsis zoo dab tsi ne, tso ua kev kawm, thaam ua kev kawm peb ncu, thaum twg yuav tej los ncu ntsoov saib ho, ncu ntsoov saib tej fawm tej muaj qab yoov muaj tej plaub hau tej ua luam ua tsis huv, tej qhov ua tsis zoo, tej tsis muaj xwb na. Yog tsis yog no los suav dlawg ho xob ntaus nqi xob xav li cas kwv tij Hmoob na. Los tham lus yog no los yuav ho, tsis yog no muab pov nrum pov tseg xwb na kwv tij Hmoob na. Es kuv muab tso ib qho me me aiv rau peb saib na, es kuv li tsuas thaam txuas ntxiv moog na kwv tij Hmoob na. Poj mus yuav fais tom Suav tom nyab npab keeb tom yog lub yog no ces qab yoov ntau tag kiag nrho li os, saib ib pob ib pob li os. Es kuv lub maiv pum tsis tshua zoo hab tim no ces qab yoov tag nrho xwb. Hnub no kuv mus ua laj lug tso tso ntug kuv tsheb tsheb plaab, kuv yuav los ob ntig fawm lug kuv noj ces kuv coj lug txug ces kuv muab ua los rau hauv, kuv muab dej ib yam nkaus li pub ua los rau kuv coj lug ces kuv tsis tau muab laub ua ke, fawm nyob fawm kua nyob kua lug txug kuv mam laub, kuv laub los ua ke tag kuv saib ces tus qab yoov ntau tag kev tag cai li os cov phooj ywg. Es saib tim kaus lug no li yog Suav saib tag Hmoob los tsis taus, ua cas tsis muaj no yus yuav ntshe ntshe no yus yuav mus no tom Suav, yuav qab ua luaj no. Es yog leej twg pum no ces, leej twg pum no ces leej twg muaj nyaj no ces mus yuav lug no ua tsi os, tsis txhob tsis nqua pib nqhis nqhis. Nyob noob mus no tom Suav muaj nyaj thaum twg ces twb tsis muaj li, muaj tuab nyuag txheej lawm. Mus ua tsheb noob no lug tsheb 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 plab ces tseem los qhov zog yuav ib nyuag tag cov ua mov no lug txug ces tib pob fawm, tib pob qab yoov ntau caj ntau tus lug no dag li. Cov tuab neeg mus no fawm tawm lug saib tib pob ntau tag kev tim no ne, tsis pum qab ntau li os cov phooj ywg. Kuv lub maiv pum tsis tshua zoo hab, tsis pum qab ntau li os, qab caj qab tus li os. Es ua li no na kwv tij Hmoob ne, tsis tas tus phooj ywg Hmoob ntawd hais li ntawd los tam sim no Nyab Laj ces Nyab Laj lam ua ntxhua nyiaj tag tag li xwb ne, ib qho qho los lam ua ntxhua kom tau nyiaj xwb. Ces kuv ho pav txug thaum ub kuv mus noj fawm hab tus phooj ywg mus noj fawm tsov hab mus nrog lub kuav fawm tsov, kuav fawm aub ntawd ne, rau peb noog ne. No ces muaj ib hnub ces thaum kuv tus npawg wb tseem ua kib num ua ke ces kuv tus npawg wb ho muaj ib tag kis ces wb tsheb tsheb plaab ces wb mus yuav fawm hab yuav diav nqaij, yog phooj ywg zoo hab no ces yuav diav nqaij hab. Cov fawm aub mas kim kim kawg hab, ib diav mas 100 na. Ho ob ntim fawm no ces 30 txheeb thiab, ib yuav ob nyuag taub cawv ib nyuag taub cawv wb haus na. Ces wb ho nyuag yuav los ces wb cia li noj ces wb tub cog nkaus moov phem thiab los cas tsu tsu tsis pum hab, yog wb noj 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 twb noj txug nraab ces ub, thaum wb haus cawv ces wb yuav li nyuag fij cawv los wb haus cawv ntxuag ces noj cawv pem noj cawv pem tham zoo tham zoo ho ua cas li phoj phoj li pum tus neeg laum liab luaj nkaus ob nti no ces ua yuj, qhov neeg tshaaj plawg hab laum, cov laum ko mas yog thaum tseem yug ntaus kawg poob mas tsw tshaaj plawg na, tab mas cov fawm ntau hab nws poob los thaum pig lawm ces wb tsis paub lawm ces tsis hnov tsw hab ces noj noj txug ces ua yuj, yog ua li ntawd lauj ces wb cia li mus hais Nyab Laj tuaj saib ces Nyab Laj tuaj saib ces ub, Tej thaum tej zaum yog ntim fawm kub kub nws dlha dlha nws poob tej xwb, nws ces yuav ib nrab nyiaj xwb. Ntim fawm ces tsis yuav hab yuav nqaij aub ces yuav ib nrab nyiaj xwb, no ces wb ho xwb pem xwb na. Ho yog tas noj fawm li no mas tsis txaus siab li no mas tsis hais yus them nyiaj rau Nyab Laj os, yus xav kom Nyab Laj them nyiaj rau yus na. No ces vim yog nws ua tsis zoo ne, nws lub kuav ua tsis zoo ces ntshe yuav muab tshaaj tawm, ces tsim nyog nws yuav tsum khiav nyiaj yus hos. Ua li no mas ua tsis huv rau peb Hmoob noj ne. Peb Hmoob ces mej tsis paub na, peb Hmoob ces ua saib tsis taus na. Peb Hmoob ces ua zaj ntxawg ho tsuam dluav khov kho mus ces puab tej yog nom tswv no ces puab ho saib taus na, puab saib taus puab muab tej fawm los puab muab tej ua zoo zoo hlab dlej kub tab sis na. Ho yog peb cov Hmoob naav khaub khaub hlab hab lug lug aav ua zoo nkaus ua laj ho mus ua zug ua thuê lug xwb no ces puab tsis tu peb zoo na. Puab muab fawm tsawg tsawg hab puab muab nqaij tsawg tsawg xwb, puab muab kua ntau xwb. Puab tej ces puab tsis yam ceev yug na. Ces peb xyuam xim na, peb moog noj los peb ho tsuas rov qab moog noj los peb ho tsuas noj saib zoo zoo na kwv tij Hmoob na. Kuv peb lub heej no nkaus xwb kuv tsum ntau lawm ne. Thaum kws lub tsev kawm leej tsis tau tseem ntawd muaj ib lub kuav hawm nyob rau tod ntawd, peb moog noj ib zaug mas peb tsum ib zaug hab, muaj plaub hau lauj, muaj tej niag yoov tuag hauv lauj. Ua li ces tus hov mas yog ob nam txiv Suav laug zog lawm na. Ces kuv tsis hais Suav lub npe, kuv yeej paub kawg tab kuv tsis hais na. Qha mej paub li no xwb mej ceev faj xwb. Ces peb noj ces peb cov phooj ywg coob coob ces sawv ntxuv xyov cov ua hlob tas peb mus tes mus thauj ib ntsis yam twg thauj ntawv thauj qhov ntsis tooj tog no ces peb mus thauj ces peb sawv ntxov ces peb noj tshais ces peb mus ob peb ntim fawm peb noj no ces ib txha muaj yoov poob hauv lauj, ib txha muaj plaub hau lauj ces tsis, ces lam noj xwb ne. Ho raws li ob hnub mas thiab kuv ua zag muab qha rau mej na. Peb cov Hmoob ib txha phooj ywg moog ua Suav zog mas lug thiab qha tas cov Nyab Laj ko ces cov nom tswv tuaj noj tag, cov yam tej ua hau tej tuaj noj tag ces nws ho tshuav tej qub los nws muab laub pig kiag cia xwb. Ib ntsis muaj tej pej xeem tej Hmoob muaj ntsis khaub khaub hlab tuaj ces nws txawm cia li ntxim nyog hais tsis taus hab, ntxim nyog hais tsis taus tus tswv ua tswv hab ko ces nws cia li lam muab kawg kawg tej qub ko coj lug tso huv cov fawm Hmoob lam noj lawm xwb no. Hab raws li thaum kuv tseem hluas zog peb moog ua txug Suav tsab no mas peb moog ua los mas Nyab Laj kheev kheev ua li ko ntag. Nyab Laj hais yus tas muab cov qub ko laub pig kiag tso, yog cov fawm ces tsis laub tab cov qub nqaij luas tais tsawg twb ywm hov xwb ces kuv muab coj mus laub ib lub tais ces cov ko ces yeej huv hab tsis tau ua caag tab mas tsis tau ua caag tab mas ib yaam teev li ces yus noj luas qub xwb na. Luas twb noj noj ces luas twb haus cawv luas twb nthe nthe ces luas twb cav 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 ntev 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 ces twb quav ncaug tej twb yaaj rau hauv lawm. Ces Nyab Laj noj tsis taag ces Nyab Laj nqa mus khaws cia, laub ib tais khaws cia ces ib ntsis ces rov qab nqa tuaj rau peb Hmoob noj xwb na. Mej yuav tsum ceev faj qhov no na. Kuv mas kuv twb tsum dlua tab mas vim thaum qhov ces yus mus ua num ho ua zog tej tsheb tsheb plaab ces yus twb tsis taug yus twb muaj los yus lam noj xwb ne. Peb lub teb chaws no mas ze lub heej no mas kuv tsum ntau tshaaj plawg. Ces thaum tej peb ua zog, thaum kuv xyov nyias yuav los kawg los puj xwb ces kuv mus nrug Nyab Laj ua fawm ces Nyab Laj ua li no na, rau peb Hmoob noj xwb ne. Ces mej tsum ceev faj qhov no thiab, noj los noj tsis noj los tseg ne. Peb Hmoob mas kub kub sab noj fawm tab mas mej yuav tsum ncu qab ntsoov tas mus txug ntawm Nyab Laj lub chaw ntawd ces mej tsum saib ntsoov mej noj qhov twg ces mej mam kuam txhoov xwb na. Mej txhob mus noj cov toom hawm has tas niag tsam xyaw niag nyuv ntxim nqaij nyuv ntxim npua nyuv ntxim dev, o niag zaub ntxum zaub yaam twg tej xyaw phis pha las li no na. Tej teg zaub mas qub qub twb muaj qhov nplooj lwj zoo nkaus los peb hnub los ob hnub lawm. Ua li no mas yog cov no mas mej pum li cov no mas mej tsis txhob noj na. Mej muab teg zaub ko mej muab thim rov mus puab ne. Peb noj fawm ces puab kheev muab li cov no. Ho ib ntu no, tseeb no ces kuv lug noj fawm rau tom lub kuav uas cov peb Hmoob tam sim no tseem muaj cov ua mus haus tshuaj nees tshuaj yeeb ntawd ne. Ces cov lub kuav saab pem qaum kev ces kwv tij Hmoob no puab hu hu mus haus tshuaj ntawd ces saab ntawd ces kuv lug noj ib co fawm txag txag hab ib co mov txag txag ces kuv tas ua cas mej ua ib co fawm yuav txag tag npaum li hab cov mov txag tag npaum no ces Nyab Laj txawm tas mej Hmoob es mej Hmoob nrog mej Hmoob tsis xyaum zoo es mej Hmoob hom Tas noj txag twb los no Hmoob mus ua laj lug ces hais li ni. Ces thaum ntawd kuv tshaib tshaib ces kuv lam ua tsis pom qab ces kuv lam noj lawm no xwb hab xwb ne. Muab qha li no rau peb Hmoob es yog mej mus noj txug Nyab Laj ua li ntawd ces cov kuav fawm muaj ntau ne, mej tsis txhob saib dlej ua ntu saib nws plhu mej cia li muab nws. Ua yog li mas tsis noj, ua li mas yog mej ua fawm li ko xwb mas peb tsis noj, mas mej sawv tsees khiav sawv tsees tsiv moog noj dua lub haab xwb ne. Qha mej li no puab li saib taug peb Hmoob no, peb yog hais ob peb lug tag tab yug nyaj nyaj noj ces lwm zag ces puab tas Hmoob tus cai zoo no xwb, Hmoob tus cwj pwm no ces tsis ntshai kiag no xwb na. Ces qha peb cov kwv tij Hmoob ua li no ne. Ho yog cov zoo li peb no hab, cov khaub khaub hlab, tej puj khaub khaub hlab mus xwb ces puab yuav ua ces peb noj xwb ne, cov ua nom ua tswv puab saib hais taug ces hab, vim yog ntawm peb lub teb chaws no mas muaj ib co tas puab cov thị trường quản lý lug rua saab noj haus lug rua muag khoom muag yaam twg cuav hov ntawm ne, muag tej cuav tej yaam twg ces puab saab ntawd kheev tuaj hais kheev tuaj kiểm tra ces puab ntshai cov no ces yog nom tswv hab ruam dua ntxag ces puab li ua zoo noj xwb ne. Ho peb cov Hmoob ces puab saib khaub hlab puab tsis tshua ua zoo noj ne, mej ceev faj txog qhov no kwv tij Hmoob ne. Kuv tsis yog cav tham xov xwm tab kuv lam tham qha peb Hmoob ua kev kawm xwb. Kuv mas tsum ntau ntau kawg li no na. Ib txha kwv tij Hmoob yeej tsum ntau kawg li no hab. Thaum kuv tus yawm yij wb moog noj ib zag ces kuv saib tej fawm tsis huv hab ces tsis hlab dlej kub ne, mej moog noj ces mej yuav tsum quas Nyab Laj hlab dlej kub rua, muaj cov fawm cov lug hlab dlej kub kub rau hauv lub taig, hauv lub lauj kaub nqaij li mas, rhu kawg lug rau hauv lub ntim li mas has cov kub kub hab li mas txhoov nqaij lug rau hauv mas has li tim yij na. Ho yog mej tsis moog saib puab, mej nyob twj ywm nrog rooj tuaj xwb ces puab tsis saib yug Hmoob ces puab lam ua plhov ces rau peb Hmoob noj xwb ne, kwv tij Hmoob na. Ces tsis tau kuv muab hais tawm hab kuv pom tej Hmoob muab tso ntau ntau es kuv ua sab hais tawm los kuv tsum ntau lawm. Thaum kuv tus yawm yij wb moog noj no ces wb tsum ib zag tab mas kuv tus yawm yij txawm tas xob khwv khwv kiam mas, Nyab Laj ua twb khwv khwv xob khwv khwv kiam. No kuv tas koj yog yawm yij koj tsis pab kuv hais koj tseem hais li koj hab xwb ces xwb peem lam noj mas, kuv hais li ntawd hab xwb ne. Ces kuv muab tham li no los tsis tau, kuv muab tham li no tsis yog ib zaug, ntau zaug tab mas tsis yog ib sij huam, kuv teev puag thaum ua lug muaj 10 xyoo lug taag no mas ib ob xyoos ib zaug, ib ob xyoos ib zaug no xwb es kuv muab cav qha suav dlawg kwv tij Hmoob xwb na. Mej ho kuv muab hais li los mej tsis txhob nyom hab, tsis txhob nyom tas koj mas mag li no, koj mas ua li no, tug no tug mas tsum los, txhob muab nyom li kwv tij Hmoob na, qha mej xwb. Yog mej cov tsis tau tsum no los mej ho ceev faj, cov tsum dua lawm los haj yam ceev faj zog ntau me ntsis xwb. Hnub nim ho kuv saib ib tug puj nyob ntawm no ze hu peb heej no saab rov tim txuj kev mas ua fawm mas muab cov loog fiaus cov nyuv ab tej mas txawb pawg lug sab npua txawb tej no tub hau sab sab mas txawb tej no hlab mus hlab lug ua yog. Kuv pom tib zaug mas kuv tsis xav noj lawm. Vim puab tsis yam ceev tu tsis yam ceev khaws tej nqaij ces muab hov ces haj tsis muaj qai yoov, haj tsis muaj qai yoov laum xwb lawm. Ho yog muaj plaub hau ces puab moog ces puab sij phoj phoj puab tej plaub hau li no ces poob rua huv lawm. Ces puab tsis saib hab ces puab ua kiag tuaj rau yug noj, ces yug noj tsis huv ces yog li ntawd na kwv tij Hmoob na. Suav dlawg ceev faj txug tej qhov no hab. Puab Nyab Laj ces puab tsuas ua ntxhua yam twg, ntxhua nyiaj, ntxhua nyiaj, puab khwv ces puab khwv nyiaj xwb ces puab ua li ntawd xwb na. Qha rau peb Hmoob li ntawd. Tab kuv tham txuas ntxiv no na, tam sim no ces kuv saib tej Nyab Laj ua ntxhua nyiaj tag tag xwb ne. Tej yam twg tej tshuaj tua nroj los tua nroj coj los tua nroj twb tsis tuag li ne. Tej kaab tej los coj los tua ces kaab twb tsis tshua tuag li na, yog tuag tuab tuab ces kaab tuag xwb ne. Tej fawm tej zaub noj tej txhua yam tej qaib dlaus ntseg dlaus tej los twb tsis tshua tso sab noj, tsis tau peb Hmoob muab muab mob li los yog li no. Tej fawm no los puab tseem ua los fawm yaas, tej qai los tseem ua los qai yaas, tej tshuaj los ua los tshuaj tsis muaj kuab li lawm. Tej tshuaj tej yam twg los coj lug tua ces coj lug tua kaab los tsis tuag, coj yoom tsis los muaj nqis. Tej noob nplej tej los tsis sav zoo li, ib txha mas sav zoo kawg tab mas muaj qho tus hmuv tsis zoo mas yuav los cov tsis sav li mas chim sab tshaj plaws li. Noob los poob npaum chiv, tej chiv los tsis zoo li, chiv chiv dlawb mas mej yuav mus yuav mas mej yuav cov qub mas tseem, cov qub xuv ntawd dlub mas tseem zoo. Cov lub nab dlawb txaij xuv ntawd dlub txaij dlub ntawd mas cov ntawd tseem zoo, mas cov chiv kws zoo nkaus lub hnab saib yus saib mus chiv aav ntawd mas tsis zoo li na kwv tij. Cov ntawd mas coj los tso hab cov ho cov chiv txawm chiv dlawb chiv dlub los ho chiv luj luj mas tso qhiv qhiv ntawd mas tsis zoo li na. Qha mej paub li ntawd na. Cov chiv yog cov yau yau tsis qai ntseg los chiv yau yau ces li zoo, tsis xyaw los cov yau li zoo xwb ne kwv tij ne. Tam sim no kuv seb puab ua muaj tej me ceev los, me ceev mas kuv twb tsis tau paub tias yog luag muab ua dlaab tsi rau hauv na. Tab raws li kuv paub mas kuv seb seb puab lub nyuag maiv xam xuab ua lug ua ko mas yog tas muab quav ntsuas coj lug ua no ne, muab quav ntsuas coj lug ua xyaw tias dlaab tsi coj lug ua noj hais li qaab no ne. Ho cov ko tias yog puab muab cuav ko puab muab yaas los muab dlaab tsi ua ko mas tsis qaab, coj tuaj mas peb noj mas tsis qaab ne. Ces qha sawv daws paub li ntawd. Tej chiv tej yaam twg los tsis zoo li, tej ntseg dlau tej los lam noj noj xwb ces puab muab dlaab tsi pub tej ntseg ko mas yuav moog hlo tom hav naab mas mej moog saib tom hav naab kws yuav tug tus lem hab mas cov paag hab cov rov nraag u mas cov paag ko mas puab nqa hlo tej seev lab ploog lub qaum tej lub no coj moog nthuav hlo rau ntawm ntug mas xuas hlo fwb hais mas cov ntseg ko twb noj twb coj ko nkaus xwb ne. Cov kaav ko mas coj mus noj kaav noj ib co zoo nkaus quav mas es dlub dlub, zoo quav mas es dlub dlub ko mas coj mus nphoo hlo rau mas ntseg twb noj mas ntseg noj noj ntseg rog kawg li tab mas ntshe yug rau noj cov ko mas ntshe peb Hmoob mas nyiam nyiam noj qaib dlau ntseg dlau mas hais li muab muab mob, tsuas yog tsis ntev moog phais mob, tsis ntev moog phais mob, tsis ntev hais mob pob txha, mob ub yam no vim peb Hmoob noj tej qaib dlau tej yaam twg ko muab rau rau ntev ntev ko ces peb noj ces muaj mob kawg na. Ho tias yog li tsis yog yus tsis tau kuaj tab mas raws li thaum ub cov laug mas tsis muaj tug twg mob txha li. Cov laug thaum mas yus ua yus cawv yus haus yus ua noj yus tej zaub tej mov zaub ruag toj sab mas tsis muaj ib zaug mob li. Ho nim no peb cov nim no mas yus tu tsawg tsaj txhua los Nyab Laj tu los tsaj txhua muaj qaib dlau ntseg dlau mas muaj ib tug qhua dlha moog yuav lug noj, muaj ib tug qhua xwm txheej dlaab tsi dlha moog yuav ntseg dlau qaib dlau lug noj xwb. Yuav tej cawv yuav haus xwb, tej mas peb thiaj muaj muab mob li. Kuv tsis tau kuaj tab mas kuv nyaj kuv lam yog li kuv lam nyaj xwb hab xwb ne, mej xob tau, mej tus ceev faj hab xob tau ntseeg kuv hab. Tab mas raws li cov laug thaum mas tsis muaj mob li ntawd. Raws li thaum kuv xeev xwm lug ces peb mus noj noj yuav tej ntseg dlau qaib dlau ko lug noj tim luag. Cov ntseg dlau mas kuv pum puab yug, puab yug mas puab muab kaav pub li ko, muab ob hom, ib hom seev yau ib hom seev luj coj lug pub xwb. Ces tsis paub tias yog dlaab tsi yog kaav dlaab tsi es puas noj tau hab. Ho yog cov qaib tag tag mas pum lawv muab tees tees mas coj tuaj muag mas xyov li lug, puas zoo li thiab. Nim no ces teb chaws zoo kawg li lawm hab. Vim yog puab cov thim tsoog cov ko moog noog moog saib moog nrhav ces ntshe puab muaj nyiaj ntau es puab ntsaws nyiaj hab los cas es luag ho tsis ua num zoo rau yug pej xeem Hmoob. Ho tej thaum los puab moog tsis tej lub haab puab moog tsis txuag hab ces puab ho ua tsis los txhua. Ho tej thaum ces puab lub haab ko puab muaj nyiaj ntau ces luag tuaj ib zaug ces luag muab ntsaws nyog kaum ntau lab, kaum ntau cawm, ntsaws tua ces luag tsis ua hauj lwm lawm ces puab muag puab lawm xwb. Luag vim luag ua num tuav teg rau tej nom tswv ces los yug twb tsis paub hab. Ces luag li ua los lus nplua nuj, luag ua ntxhua nyiaj xwb ne. Ces dlaab tsi tuaj zam taag xwb li. Kwv tij Hmoob na, kuv lam tham tham li no yog los yuav tsis yog los xwb pem xob muab ntaus nqe na. Taag suav cov ceev faj tej qhov tham kuv hais lus noj fawm lus ua dlaab tsi tej los ceev faj tej chiv ces nyag maiv xeem xuab los zoo ho ces yug tsis paub li lawm es yug coj lug tso ces tsis zoo ces yug mam tsuag sab yug mam poob sab has tas ua caag kuv seev chiv tsis zoo li ntshe yog tseb no tej ho no tab mas tsis yog li hab. Ntshe nwg ho nyag xeem xuab ua cuav xwb has tsis zoo. Puab yog puab zoo mas txawm ib ob xyoos tsis tau qheb tuaj zoo xwb li. Tab mas puab ntshe puab ua cuav lawm es has tsis zoo. Ho tej ua fawm noj tej los yog puab mej moog saib tseev teem nwg hlaab dlej kub xwb, hlaab dlej kub mej ua saib txawm hu taag lawm los tsis noj. Tsis zoo ces mej saib hlo tsis zoo hab, nim fawm tsis kub ces xob noj ne. Yog dlej kub kub hlaab txawm muaj tej npau npau ces hlaab ces txawm muaj tej niag kaab tej niag ho los tuag taag tsis muaj yem noj rau plaab ces yij txab nqis twm ces yij xwm xwb tsis ua plaab mob tsis ua caag lawm. Kub kub ces nwg npau npau ces nwg tej kaab mob tuag taag ces yus noj ces noj los lawm. Ho yog puab tsis hlaab ne puab ces mej has tig kiag dlog tig nyiaj sub sub mem muaj tej ua rog ua tig rau yus xwb ces yus coj lug txug tsev yus, yus noj hlo ntawd los yus tub noj noj ces thaum yus ntshai suav tsheb lauj yus tsis hais lauj yus tsis muaj peev xwm hais thaum tsheb plaab hab lauj tsis hais hab lauj ua ces hais li puab poob peev rau yus peb Hmoob xwb. Ces hais li no xwb ne, yog los yuav tsis yog los xwb pem kwv tij Hmoob peb mam sib ntsib zaj video na.